pan na he pa. Ina tin khat chu meithai te a dinga na. Ahin khat chu nampi a dinga. Nampi a ding. Pen chu na, nampi a pen chu alam in chu hello lai ho dingin khat le ni sei tang o. Ngai uvin kouna o. Nampi kouna o khu ngai uvin. Pathen ngailut kouna ahi. I nam mite kouna ahi e. Kouna mun jon in che u hite. Pathen kouna o kijahna mun GNFDI cholnga louvin che jing ute. Pathen bela taokhom ding. Achaina ton sin. Tahsa le lhagao gaosat ihiuve. Cholnga louvin tao jing ute. Pakai thahat songin tao ute. Galjona ichan diu ahi. Te hi Pathen kidang tah in nampi uva dia eipeh la chu ahi e. Hiche hi, kin nang sem hi lam kanei het lou chu o. Ngai tah ba hi na, ngai mong mong hiche la. Kin nang sem kahi, nang sem hi lam kahet lou chu. Ya chu, ta chu nan sei le na. Ija ja jing, koi pen na sem ham ti chu kihe lou chu. Tabanga chun jouva kan sei gu la chu na he pa. Na la sem tampi hi mi la sa he chu o. Ei vanga chu koi a sem hi ham ti chu hello tampi um de na. Tabanga chu introduction mi o si hin bo na na. Ei pi la ta chu mi